Aku akan pesan. Wah, bukan. Ratu Palungguh Gusti Patih turun medal, Palungguh Ratu niki titiang parekan mangku tiga sampun jantos minakadi sumemarkan Gusti Patih. Dewa, dewa. Sang Hyang Déwa Kala. Ya, winusita yatri pangkajati. Kulianu kebu semak yatri. Ya, punguyang yatri melek wonten ing kadiri lagi. Wénten Palungguh Gusti Patih. Wénten riki ring jagat Kediri. Wipaya Dirja, tuakin sampun. Boleh masuk, durung, durung, Pak. Boleh masuk, tahu. Iya, liluh, liluh, lawan silang celaka. Bajang meliang-liang, mecan-ecan sareng para panjaké sami. Yan, yan, bejo. Nggih, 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 durus, durus, betul. Inggih, inggih. Titiang parekan Palungguh Gusti Patih. Ya, Gusti titiang. Ya. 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 Wah, yunundaning pariata, yunundaning pariata. Rikapan tiang, titiang tutus sayaga ngiring dengan iku ada paling. Ya. Deleng, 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 deleng. Sampun, sampun, sampun. Oi, sapamijil pun sira kaliyan kebus. Ari sampun sapamijilan Palungguh Gusti Patih. Kadiang punapa yata menawa katon ri. Kéngkén, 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 kéngkén. Ri wénten titiang ngetun Palungguh Gusti Patih angup titiang. Mawibawa, prabawa, kabinawa. Iya, menawa matangian mangkat. Tapi sané ngawinang. Luwih kawéntenan busanan Gusti Patih sarwa luwih. Nika. Apa neriwus ri kramat pun selang kebus. Uriwa sanggalang sepian gati di kandang raja. Inggih patut-patut ri sampun sida ngrangsuk wénten busana. Iya, dumatangian bawa kabinawa lan karur-karur katon. Sayuwakti, sayuwakti Gusti Patih. Nah. Ya. Loh, kadan ambet aken yen tumurun Sabda Petala. Yan ring Sabda Petala, ring soring pertiwi. Ya. Pangadeg sira Sang Hyang Anantamuka. Luir niat sira Sang Anantamuka. Patut, patut, Ratu. Sang angalaksa nguasita yata marang ring Sapta Petala. Sané nguasa-nguasa sananing Sapta Petala ring soring pertiwi sayuwakti. Hei! Ya. Ya, mereka kedua yata marang ring Sapta Loka kang kadiang. Iya, ring Sapta Loka. Ya. Iya, Nyar. Sapta Loka. Oh. Adi beduur. Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra, Palungguh Gusti Patih. Sakluir niat Sang Hyang Indra katun ditegak. Inggih, Sang Hyang Indra. Pinaka pamukya yata marang ring para watek déwata nawasanga. Patut, patut, patut. Ya. Lamakane tak medawa yata dadi kanang pati. Titiang. Nah. Nggih. Oh. Nggih. Nggih, sampun api, sampun api. Jaga wong sebak-sebak bungut iki. Ya, ya. Wah, kadan tut uri umah pasiran kemu sebak. Inggih, titiang ngiring. Ya, bola asal bayu gedé apa yoi? Nggih, nggih, nggih. Yo, ya. Cuman pules uli ibi. Ya. Tut uri umah. Sang Mahapatih. Ya. Iya, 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 tuh di keramuan. Iya, jeduk, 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 jeduk. Maseduran doh, maseduran doh, maseduran doh. Iya, Jiu Semawa. Duran Semawa. Ayo, nono, ning parian. Ayo, sayaga, sayaga. Ya. Ya. Nuturi lemah. Sang Mahapatih. Ya. Iya, tinggung, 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 tinggung. Kakang Mang, Kakang Mang. Iya, Jiu Kulun. Duran Kulun, Duran Kulun. Yeay. Oh. Ngalih tongos, nah. Lawinun sida yata di pangkajan. Tenang, awak. Wali. Panjang telakane. Nggih. Oh, kum celakan kemaka keluang trini kuingan. Tiang, titiang parekan sareng tetiga Gusti. Iya, po, iya, tu matangian kita makaluang trini. Nggih. Anjing mugi lihat baru di kepatihan kayu mangki. Nunas lugra titiang. Sayuwakti madaging pisan kadi pitaken singgih patih ring titiang. Wénten titiang nangkil ring anggan Palungguh Ratu duaning wénten sané mabuat pisan parindikan jagat ini pamekasé ring Kediri. Tan surut-surut keni kapiah paran. Waliu sanggelengu satuan silang sena. Waduh. Silakanku sangap wingani. Ya. Luir kayu kayu kang saturatu. Nggih. Wus maweruh iya iya tiki silang kibarus. Mapan kanu yatu rukena mara kawontening Kadiri Raja kayu mangki. Patut. Titiang puniki wantah utusan saking Ki Kaki Dalang Samirana. Duaning ungguing upakara sampun kamargiang, kéwanten wénten rarisane ngawi diutune puniki, Palungguh Gusti Patih mangkin ngayune. Manut kayu kaying sandang sira Ki Kaki Dalang. Patut. Yogi apa bener? Nggih. Lamakane juga sida anuta yayu tiki silang pati. Mangdane wénten ngutus, wénten Palungguh Gusti Patih. Lumojo biasa merono wisman silang ki wisyo geni. Mangdane mrika kumane wisyo geni. Lamakane sida adiwakaken yatu gatini kanang tanda. Pang nyidang ja mang ane madan dana jani jeg mula pelih pajalan ja ne. Ayo kayang saturan silang sa. Inggih sampun. Anu rugenu yatu merono Kadiri Raja kayu mangki. Aduh, benyah aku minggu Kadiri Raja. Sangkanian riwiwekan silang i wisyo geni. Ya. Ya. Lamakane tan medawa yan kadi kanang pakema. Inggih kenapa? Tania. Inggih. Terus ning kasinatriya makutama ulun kasinang. Kasengguh dadi ksatria utama. Sabda Pandita Ratu di gelar tegak. Nah, sabda Pandita Ratu napi pangandikan Sang Maraga Wikan, Sang Maraga Wikan. Sing pakon tan kanu wani tempal. Apa ja titah sing dadi bani apa ane mamari titah. Bilih, bilih ingulun natan mapilih iya tepundang dewasa. Sadina mangkin bola. Sigelo, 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 sigelo. Jani suba galah sing milih-milihin dewasa, buih. Lumujug ya temur ring dua gandum. Terus, pergi. Iya. Loh, tuturi lumampah silang kemuseman. Lumujug ya temur ring wisman sira. Iya wis iya geni anu teladan. Iya. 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 Yan dari lampuh pun silang kebo semah. Tuan rumasa pamargin sira Ki Kebo Semah. Tar pamargin. Mengok pengeloro ya tenaga sapisan. Bab tu Makane ngancak-ancakin goa Ganda Amis. Sampun driki ring ancak-ancak goa Anuwati ya. Iya. Iya. Wih, sia geni, kuwi nggak geni. Wah, wih, sia geni. Menawa wus maweruh kuwi nggak geni. Mirip suba nawang anak. Ana satru palakta mengkene. Kane ada musuh pang tawang, cai. Tuan len kaya kaya ngut. Wanyi wisanyan sira narasene. Ni tekan wakini mula lantas ngiring ampun nuwun titah Ida Sang Prabu. Lamakane Sida Amarajaya puinganika. Sing ada len ngematiang anake pokoknya. Mapan agung ya tukang dosan. Gede saja belah nyanyian. Tion sulut-sulut anelang-nelang jagat. Yang ngeristuang tanpa dosa begitu. Ngematiang nak sing lah. Mapan lipia begitu. Sap nah pokoknya. Hana yata kasnanga tri kagarwan gatini kanang padma. Lu kada karaosan ada badan padma. Padma sana padma hrdaya kat mungkin padma ananta sana. Padma sana padma hrdaya padma ananta sana. Nanging singsal ditegakno angilit angliwar yata gatini kanang sastra. Lah, Bang Ane nyuksemang sastra. Matangian pinalikaken ya tukang purih diri. Badan ana madan kenah kita. Sayogiannya yata pinaka sano angulati yata gatini kanang moksa. Benehne ngalih pajalan mamlajin sananing sastra ngulati ane madan moksa. Mapan singsal den dula maksana. Tanu kalebok kita den kawah candra bukti. Lih, ben majalan ditu kalebokang. Iya, iya, iya. Wis ya gede. Tawas ane angkih-angkih dan Gusti Patih ya. Nah, sakit lucu. Kelempuyang, cara kelempuyang tuh. Waduh, lu kepedak, Putri. Siap. Yah, kadén nak mati tua cepok idup. Sakti saja ané madan wisia geni. Wisia geni. Ana tamiu dateng ning kéné. Wéh. Ada tamiu teka mai di umah di wisia geni. Yan tan singsal ban sira si wisia geni. Ci kebo semang dateng ning kéné mrajaya sira si wisia geni. Yén sing pelih mirib né kebo semang teka mai dot mancut angkihan wakéné wisia geni. Kadi apa? Kéngkén kenehé. Kadiang apa mingkéné dateng mrajaya sira Siwisya Geni Sri Sedek Aturu. Hei! Apa? Wisya Geni, pingan iki. Eh, Wisya Geni. Yukti mabener kayu-kayu kang sejatine. Saja cara orang, kéwala. Ing ulun natan makuéh mujar. Lama kadé natan kadi wang pawésti ulun kadé yuda. Nah, gitu saja. Sing liu waké ngomong bangsa jalan nak lu. Mangké waké nak toga kena kawisayatna. Luwén samudra pira kawisayatna. Iya, iya, teki maka meru pinaka pagarya tuya. Iya. Ih, kebos semang bobot penganiku, Brat. Paling ke kita panung sawiji dateng merangké. Sapisanana atag wang sanak urun to bersama. Rebut! Iya! Rebut sira sisya. Waduh! Alon-alon, alon-alon iki. Adiang apa pingan kekepang kapilai. Tonton, tonton, ayah teki Wisya Geni metemah kena. Ya, ya, teki Wisya Geni. Dipraya atemahaken pairan. Paling ke kita panung sawiji. Atag sapisanan wang sanak bersama. Ya, ya, teki Wisya Geni natan mundur sa. Nana! Nanak titiangku sayung pengan. Angrek sungsang tudun penganika. Pepareng, pepareng lawanipun tekaya. Apanipun teka prajaya peprarampan. Liwus karana adi saturaken sira Hyang Hyang. Luhur motor ikanang pertiwi tanah apa beda payemuang akasi. Lintang kerangkatnya. Wetekening surya candra natan urut. Ipane Dewa teka kena nanak inganika apedek tangke lawan Sri Hyang Hyang. Danu. Ayo, isian kusayung pengan. Pada kepada, pada peparang kelawanipun Tuhan. Loh, kena pada peparang-peparang pengali. Menawa anu sweja karya luah wis karya kena lawan sira Hyang Nang. Nyono. Sisian kusayang anggrek sungsang pengane. Mopot ipun teka parang panu. Ya, ya, teki peparang pengane kadenan. Ya, Pak. Anu turah maku mingkin wakan. Menawa siapa wani dateng. Lah, weruh kena lawan sinunati. Nyono. Anggrek sungsang sayang pengane. Ana patih Ki Kebo Semar. Mrajaya ibun to ri sedek atur. Adi apa idep kemangkin? Jaya Tunggak Watwena, ada pepareng wak batu maris tebingan. Yan mangkene teturi lampah ibun to kayu. Ngomong kada luak, kada ini. Wah, kena pada ada dali pingan. Maris, batu maris. Dan mangkana luak pada makan dali. Alila-lila. Yan mangkene lah pada. Weh, akena kawisesan te kayu. Ada murti paingan ke kayu. Antangan ulun maring purwaning désa Piranti. Pangkala putra putra. Rakyat. Enak pada peparengan mapan kita mus satu bareng rasa sira yang Ismail. Wantang ulun marwan kening saksi. Langit! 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 Mapan sampun paweh panugrah kelawan Sri Hyang Hyang. Wangkala putra mang pinanti. Wantang ulun maring pati mani niki. Wangkala putra jegah. Sampun paweh panugrahan lawan Sri Hyang. Kena peperang lawan sira Junjung Kayu. Wantang ulun maring wéntening kalan. Sampun asung warana prapta sira. Hyang Hyang Wisnu Matano. Wah, patuh aku kali. Ya. Mari wénten ing matianing désa. Mangké warna kabeh. Sida wakil. Sang Buta salah. Sang Buta tiga sakti. Rakyat. Aduh. Yukti pradnyan sisian kupian. Riwujud katigan kabeh abukan lamakan situ bukan. Ya, ya, iki pun bipraya ngatak sisian kupian. Lan mangkana lah pada nakat asma. Buja. Ana buta pujari sing marikanang siku. Mangkana juga marikanang daksina. Mangkana juga marikanang pascima. Maring utara, maring madyaning pura. Kepada Loh, kena kupareng paingan kepada adedan. Nana, anak Krisya geni paingan. Kapan sampun pasti. Lah, kena pada adedan. Kawisesanipun tu pinaka tunggal. Pinaka ratu. Sing sétan pada wawang. Amabat sawaning ora ripian. Apa kek nistu ayu pun. Dana, apang sampun pasca kali. Lah pada tatangkil lawan yang betara. Sang anu juga sampun kasihan. Napa kita naik? Alhamdulillah, pada nak hati-hati. Oh, bedak hati lawan yang yang. Yang mungkin lah pada kena pakai. Aku lah. Opat sampun mukawe kena naki niki. Oh, itu kena jangan kebersama. Wah, waduh, enak, waduh, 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 ya. Apa kena ini? Ngapa kita nang sini? Oh, kulun. Oh, kulun paduka yang. Oh, bener, kaya ling sira sisya. Oh, kena pada tumedun pinggan. Putra winasaneng putra pisaja raksa. Durga rupa purwaksana. Om sarwa durga. Liak deswa. Apa nak wakap kusandu desa. Om Durga Pati Masairang. Mangga Saraswati Dwiyung. Sarwa Durga Wimoksana. Sarwa Durga Winasana. Jep aku keputusan Durga. Aku Sri, aku, aku Ganggu, aku Saraswati. Aku Betara Kala. Aku Sang Hyang Sapu Jagat. Aku Sang Hyang Birawi. Mulih. Mulih mayu sak. Om, om. Kala Geni Ludra Nyamaswa. Geger, geger, ikanang Bupati Pandalu. Ora kala dia. Mudun sira Hyang Betari. Ini dia. Ngiring dening watek kadikanang ancangan ira sedaya. Oh, yaksa, yaksa. Yaksa, yaksi, bumi para, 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 kanawan. Oh, tidak, tidak. Oh, tidak, tidak, tidak. Oh, oh, geger watek di kono. Oh, kulun. Oh, kulun paduka Hyang Betari. Aksamagna. Sisian Triwawingkat. Apan sampun pascat ada dari. Wah, enak paduka Hyang Paduka Betari. Awehaken panugrahan. Nadia. Luir nian garji tetuas Sri Hyang Betari Kliwon. Wikramanikanang baktin telawan Sri Hyang Betari. Mangkin Sri Hyang Betari Beparaya paweh panugrahan lawan kita. Inggih. Maluga dadi kanang pangunang aku. Iya, iya, pangunang. Orang putus semoga terjadi. Jangan kamu makan lupa itu. Yan mangkene saturan paduka Hyang. Lemari. Pepareng, pepareng. Waketian niripun tebih paraya pada dalipun. Yayan mangkin nak pada wadan pepaya. Ya jumujuk malu dadi kanang uning aku. Mari kanang pangaskaran. Dua parayu. Mawehi kanang panugrahan. Muang. Ngruat. Maka malu petaka di kanang ratu. Oh, Yon mangkene saturan paduka ya. Lah kena lumaris pinganik. Wah, isan mudi kaya apa? Yon mangkana sigra-sigra. Tetep lepas sira yang. Maksaman ulun padanira pada kabetan. Yang Brahma Prajapati yang beberapa. Oh, panuwun yang nglakonaken. Aku marani kanang. Iya, satu kedan kanang. Mas Dadim. Waktu di pada kabetan dengan makin. Kerta kadang jagat. Apan manusa pada ngaturaken makalawan. Lawan pada kadikanang ancangan pada menang. Riwus pada mamukya. Ayo, mamukya. Riwus pada mamukya. Loh, pada pengeluaran. Lah, pangeluar kok gitu. Ayo, tuh kita mami kita mami berani mami kadang sini. Ya, aku bareng pada mami kadang sini. Ini sudah makan kertas. Ikatan Jakarta.